Oke bosku, kali ini saya menemukan sarang burung ciblek gunung. Sarangnya di sini belakang saya. Nah, ini sarangnya. Nah, ini ada anaknya 2, telur 2. Ya. Nah, untuk anaknya ini. Nah, anak-anaknya. Oke, mantap. Mantap lah. Poin pertama. Oke bosku, kali ini saya menemukan sarang burung ciblek gunung. Sarangnya di sini belakang saya. Nah, ini sarangnya. Nah, ini ada anaknya 2, telur 2. Ya. Nah, untuk anaknya ini. Nah, anak-anaknya.